Mujo-jo perpolongan Tuhan, selamat hari Paskah, Maria Hukurta, ibas kekeken Tuhan ta Yesus Kristus, amin pe ibas rumah, tuhu-tuhu enda rebahan kita labanci jumpa sadara sedebana, ya melungun sia kapi rumah, tapi kami mengingat peristiwa Paskah, ija Maria Magdalena dengan kawan-kawannya, lawas ia kuburan, itu ingan tempat yang sangat sunyi dan sepi, tetapi di sanalah dia menemukan kemenangan itu. Jadi amin pela kita jumpa pedempa ayo tapi meriah ras malam ateta bas Tuhan tanggo keke kalangan itu Tuhan sope dengan kita ngorati karena kata di bata mari ras kita toto kita ikatakan kami bujurman bandu Tuhan sebab kam enggo keke ibas si matenari nuduhkan kam Tuhan si luar biasa berkuasa nandangi kegeluhan Bapa kan tisik nari ibas kami tetap merayakan peringati karena kekekendu Tuhan reh dagi kamku tengah-tengah kami gelahna arah katandu peban jika tetap kami ngangkai karena uga belinna keleng ate Tuhan nandangi kami manusia hendak mau pertoton pengharapan kami Tuhan reh kami kelangkan anak du Yesus Tuhan kami amin. Tema sesembahan bantah sekali enda nina keke dengan empekeke jadi bahan khotbah ta buat ibasa da Korinti 10:5 ayat 20-28 na kalibanci yogendu i rumah ta masing-masing. Jadi keke dengan pekeke. Kekalangan ni Tuhan bicara si idah kalak singgo mate tapi mulihkan iang geluh mulihi. Tentu nak jadi sal kebiaran, kemamangan man manusia. Banci saja digundari terjadi nggo viral beritana. Jadi kekeken si tuhuna jadi hal si istimewa si tuduhkan di bata nandangi Yesus Kristus itu menandakan bahwasannya dan membuktikan bahwasannya Yesus tidak hanya manusia belaka tapi dia juga adalah seorang Tuhan di bata dia punya keilahian jadi enda sada bukti bahwasannya Allah kita berkuasa atas kehidupan dan kematian. Jadi kekalangan di Tuhan kembali kita lebih mengingat bagaimana dosa itu bisa ada bas manusia, kejatuhan manusia. Kita mengingat Adam ras Hawa, ya Adam ras Hawa jadi persadanta. Salah deh. Gua ngikut maksud kami persadanta ras Adam arbahan sampai kita ikut datkan dosa. Jadi ingat apa yang dilakukan oleh Adam dan Hawa ibas benar-benar dosa. Isidah makana Tuhan sudah memberikan kebebasan man bana, sudah diberikan free will man Adam ras Hawa. Guna banci kai peipan na ibas taman Eden. Tapi sadangan saya si pidokan di bata yang di tengah itu, yang di tengah taman itu, buah yang di tengah taman itu tidak boleh engkau makan. Tapi hal yang sepele itu, ya hanya sekedar makan buah yang di tengah itu, tidak bisa kita taati perintah Tuhan. Makanya bahan sai kita dosa, rebahan sai yang dabuh kubas dosa, makanya iukum di bata. Ya, hukuman si berikan di bata mati. Jadi kenapa sampai hal yang sepele memakan itu tadi menjadi sebuah permasalahan? Kita banci dabuh kubas dosa si idah maka kelanjutan dari cerita ibas kejadian telu andai adi pandu buah si di tengah-tengah taman Eden banci kembali ras di bata seri ras di bata nah si idah makana izinda salah sada turah kini ganjangan manusia tidak bisa digoda sedikit ya makana hal yang besar iblis munculkan melalui dia bisa sama seperti dengan Yesus bahan saya dabuh kubas dosa. Jadi kekelangan di Tuhan benar-benarna sehingga ibas kata ibas teks tandai ayat 22 katakan sama kepersadan taras Adam ngarbahan kita pe ikut datkan dosa. Jadi upah dosa itu adalah maut. Semakin kita sirang ras di bata semakin kita rebages na dabuh kubas dosa. Betapa hebatnya pengaruh kita tidak mampu menahan selera makan. Jadi makan itu adina banci simbolkan eda adalah
kebutuhan pangan, kebutuhan jasmani kita. Bagati pedah kam dikune kebutuhan pangan itu sangat mendesak. Kadang kita lupa akan Tuhan, lupa ise banta wewage. Si peduakan dai karena kini ganjangan ukur siapa sih yang menolak ketika diperhadapkan kepada tawaran yang begitu luar biasa. Kam bisa menjadi Tuhan, bisa dipermuliakan, punya jabatan, punya posisi yang bagus. Tapi pada saat itu manusia jatuh ke dalam dosa. Tapi luar biasa di bata senina turang sini kelengit kami bas Tuhan Yesus Kristus. Apa yang terjadi? Kepeken keleng ate di bata. La iperhitung kena kesalahan ta sindube. Jadi Tuhan memberikan anugerahnya lewat anaknya Yesus Kristus yang hari ini kebangkitannya kita rayakan. Kekelangan di Tuhan, ada banyak kematian di dunia ini, tapi hanya ada satu kebangkitan, yaitu kebangkitan Yesus Kristus. Beruntung sekali kita memiliki Allah yang begitu baik, Allah yang begitu luar biasa, patut ngaturna kita iukum, tapi galangan kepekan kalang aten andai man banta, sehingga setiap dosa kita tidak menjadi perhitungan bagi Allah untuk memberikan kasih-Nya. Jadi manusia selamat karena penebusan dari anak. Kegelangan di Tuhan, kematian akan menjadi kedukaan yang paling panjang di dalam perjalanan iman kita ras di bata. Sebabkan sepanjang sejarah PCI dan manusia memohon untuk diselamatkan, tetapi manusia tidak bisa menyelamatkan dirinya sendiri. Hanya Yesus yang bisa menyelamatkan, hanya di batang si bansi nampati ia. Sebabkan kai siapa yang bisa menghadapi murka di bata? Murka di bata ila bansi si hadapi kekelangan di Tuhan. Bicara andai bali gagah ta seimbang kita, bali jagauta ibas kita rubat banci saja seimbang mebagai, tapi dikune lawan te galangan asangkan kita, tentunya kita pasti akan jatuh, kita pasti akan kalah karena kita tidak punya kekuatan yang cukup. Jadi bagaimana kepaikan ketika di batang ngidah, maka manusia si erdosa de harus iukum lah kepaikan dia pagi ngasup ngadapi saatena makanya Yesus isuruhna jadi menebus sebagai penebus untuk dosa-dosa kita. Jadi inilah yang menjadi anugerah terbesar. Yesus nalukan kematian. Kematian emu jadi kebiaran manusia selama indah. Tapi apa yang ditakuti oleh manusia itu sekarang Tuhan sudah hapuskan. Tuhan sudah memberikan jalan bagi kita. Guna bansi kita kembali mandi bata. Jadi kekelangan di Tuhan luar biasa sekali, keleng ati di bata man banta. Ibas teks tandai siidah maka Yesus disebut sebagai raja. Nah, raja pasti berkuasa, ia memerintah atas sebuah kerajaan. Jadi raja di atas dari segala raja, raja di atas segala raja. Ia masih meganjangna, ia ngasup mengkarnepkan raja, pemerintah, ras kuasa si deban nina debas teksta. Ini mengatakan sama kah Yesus itu punya kuasa di atas kehidupan manusia. Ras penggo ngasup ia nalukan kematian. Ini mengatakan makana luar biasa kekuasaan di bata. Itu melampaui dari pengetahuan, melampaui dari gagah manusia. Ras kekeken na enda si gundari si peringat di kekelangan di Tuhan. Nuduhkan bagaimana Yesus tidak mau menyombongkan diri atas kekuasaan yang ia punya. Malah adisinan ka ijenda ngoken sakari ia memenangkan ya musuh-musuh nape iteruh tapak-tapak nahena nalukan bana ia. Ibreken na enda kemenangan enda man manusia bagai pe Tuhan di bata si bakal si ndatken kemuliaan arah kai singgo ibahanna. Jadi kekelangan di Tuhan, Yesus tidak menjadi sombong atas kekuasaan yang ia punya. Lang banci saja dari atas ia melihat manusia itu yang begitu berdosa. Lah ia ngit mereka kesempatan guna mereka ampun man banta. Tujuan ibas kekeken Yesus emang pekeke kita. Kita manusia si lemah, manusia yang hina, manusia yang terbuang, manusia yang seharusnya menerima hukuman itu. Gundari ipekeke di bata. Kita yang dahulu kote gundari nggo megegah ibas kekeken Yesus Kristus. Jadi kekelangan di Tuhan tujuannya itu guna pekeke kita. Ya,
Tuhan tidak hanya datang ke dunia ini untuk dirinya saja, tetapi guna mempekeke aku ras kam. Jadi enda menjadi tanda bahwa kita punya giliran. Yesus lebih ipekeke ni nandai. Makana kita. Iya. Jadi kekelangan di Tuhan, ada jaminan sih berikan Tuhan ketika ia keke. Emo kam bebanci ipomedak. Senina dengan turang sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Yesus hidup sekali, mati sekali, ras keke. Ini adalah jaminan keselamatan man banta. Kalak si inggo ipekeke di bata, ema kalak singgelo baru. Di ibas sada Petrus nesi idah, karena anugerah kita bisa gelo baru. Lit telu hal si jadi bukti, menjadi akibat ketika kita datkan kekeken, datkan ke keselamatan ibas Tuhan ta Yesus Kristus nari. Masih pemonanda ikatakan na pengarapan, lit kini teken, bagepe lit kelang ate di bata. Si pertama lebih enda karena pengharapan. Orang yang sudah hidup baru, dia pasti punya pengharapan. Pengharapan itu yang membuat dia bertahan. Ras pengharapan si katakan na ibas teks ta enda sekali untuk selama-lamanya. La mengalami kebinasaan, tidak tercemar dan tidak layu. Jadilah masap-masap kelengate di bata erbahansa kita ngasuk ngeluh sebab pasu-pasu di bata enda tetap erdahin ibas kita. Jadi kekelangan di Tuhan ibas situasi pandemi bagenda. Ya, banyak program yang sudah kita buat untuk tahun ini. Program pelayanan untuk gereja, semuanya ditunda. Ada yang berencana untuk menikah, tapi harus ditunda juga. Ada yang berencana untuk UN, persiapan SBM, semuanya harus ditunda. Tapi apa yang kita bisa lihat dari situasi ini? Pengharapan, ya. Kita tahu ini akan berakhir nantinya. Karena kita tahu bahwa Tuhan tidak akan mendatangkan sesuatu yang mencelakakan kita. Ya, jadi pengharapan dai kanga sir bahansa kita ngasuk bertahan. Kekelangan di Tuhan, orang yang sudah hidup baru atas kekeken singgo ibreikan Tuhan dan pekeke kita ngasup kita menghadapi situasi gundar. Nah, tanda kita ipekeke di bata. Si peduakan kini teken ini bagaimana kita menggantungkan diri, mempercayakan diri kita kepada Tuhan. Jadi senina dengan turang kini teken eda sangat bergantung sekali. Uga kita tetap ras di bata. Jadi kini teken kange bahansa kita megenggeng. Jadi amin pe kita ibas kini seran lanai bo sebab arah dosa nari, tapi kini seran jadi salah sada cara Tuhan dan cara kita memikul salib kita. Jadi bagaimana ikatakan dai kini seran roh, ya itu sama seperti ibarat emas si isepuh. Semakin isepuh semakin berkilau, semakin dimurnikan. Jadi kekelangan di Tuhan kini teken erbahan kita ngasup megenggeng. Jadi kekeken Yesus empegeluh kini tekenta. Ras tujuan dari kini teken endai ema guna keselamatan jiwata. Si petelukan ema kelang ate di bata. Ini yang menjadi alasan utama Yesus datang ke dunia ini. Kelang ate di bata endai si gejap soh kubas tanah karo raspe kita gundari enda. Manusia siringan ibas Indonesia enda. Jadi ipeseh melalui perberita si meriah. Jadi perberita si meriah pesi nurusa kesah si badia. Ia yang ngajari perberita si meriah guna pesah ku kita. Enda mewujud kelang ati di bata. Jadi kekelangan di Tuhan, bagaimana mungkin kita tidak mengasihi Yesus kalau dia pun sudah mengasihi kita terlebih dahulu. Jadi buah arah kekeken pekeke kini teken perberita si meriah. Raspe enda menjadi tanggung jawab tagundari. Kita punya tanggung jawab guna empesah berita keselamatan. Kekelangan di Tuhan kita ngokeke ras di bata. Dosa pelaner kuasa nandangi kita. Dan kita punya kuasa guna banci kita empekeke. Kini teken kalak si kote dengar kini teken nah. Jadi bujur taman Tuhan, ya kita bersyukur sekali sebabkan Tuhan gompekeke kita. Maukah kita pekeke kini teken kalak si deban. Amin.